Streaming short series RCTI Plus gratis. Nangis lo, ditolak nangis lo. Malam-malam nangis, nggak malu lo sama kuntilanak. Pokoknya terserah lo. Sampai kapan juga gue nggak bakal demen sama lo. Lo mau rela kek, enggak kek, gue kagak demen. Ampe jenglot punya jenggot, gue nggak demen sama lo. Apaan lo? Nyebelin orang aja lo. Ah, lo kalau bukan perempuan lo, gue potek lo. Saya jadi lakinya Dija. Papa mertua nggak pernah setuju sama saya dan nggak pernah demen sama saya. Akhirnya papa mertua sekongkol sama dia kan, sama peniti sinden kan? Hah? Untuk ngerusak rumah tangga saya, untuk ngerusak hubungan saya sama si Dija. Iya kan? Paham saya sekarang. Gua tuh nggak ada hubungan sama si Muna. Ah, nyangkut-nyangkutin aja lu. Emang ulah sendiri elunya itu. Udah nggak usah diomongin. Sekarang saya udah paham sama papa mertua. Saya udah paham juga sama peniti sinden. Papa mertua ingat ya. Saya nggak bakal bercerai sama Dija. Saya bakal tetap datang kemari. Tunggu papa mertua. Saya bakal keluar dari rumah ini. Tapi ingat, saya bakal kembali lagi ke sini. Demi Dija. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Oh, menantu Sontoloyo. Obat. Aduh, obat. Bang Upit. Muna, lu maunya apa sih gue tanya? Mau lu apa coba? Sampai gue berumah tangga lu masih oyok-oyok aja hidup gue. Mau lu apaan? Gue pengen tanya, mau lu apa? Bang Upi, Muna maunya Bang Upi. Tapi gue gak mau sama lu, gue gak demen sama lu. Dari dulu gue gak punya perasaan sama lu, Muna. Gak demen sama sekali Muna sama lu. Itu mesti lu pahamin. Bang Upi ngomongnya gitu sih. Emang begitu? Emang lu dari dulu begitu kan? Suka ngancurin hidup gue. Lu mestinya sadar. Hah? Sadar sesadar-sadarnya. Gue dari dulu tuh gak demen sama lu. Hah? Gak cinta sama lu. Gak sayang sama lu. Mesti ngerti lu. Udah sakit nih Bang Upi. Nah udah tahu lu sakit. Lu periksa sama dokter kalau lu sakit. Nangis. Lu yang jahat sama gue. Muna, kalau lu bener sayang sama gue, lu bener cinta sama gue, lu ikhlasin gue. Biarin gue hidup senang. Biarin gue hidup senang, ikhlasin. Soalnya gue sama lu gak bakal bisa hidup bareng. Karena lu demen sama gue kagak demen sama lu. Yang tadinya gue gak ada apa-apa, sekarang gue jadi enak sama lu. Biar lu paham tuh. Bang Upi tega, Bang Upi jahat. Lu yang jahat sama gue. Udah benci sama Bang Upi. Apa gue lagi? Lebih benci dari lu. Pokoknya kalau Bang Upi kagak mau hidup sama Muna, Muna juga kagak pernah rela Bang Upi hidup sama orang lain. Pakai ngancem-ngancem lagi. Bang Upi bener-bener jahat sama Muna. Biarin. Bang Upi oyo-oyo jahat sama Muna. Muna benci sama Bang Upi. Muna benci sama Bang. Nangis lo, ditolak nangis lo. Malam-malam nangis. Nggak malu lo sama kuntilanak. Pokoknya terserah lo. Sampai kapan juga gue nggak bakal demen sama lo. Lo mau rela kek, enggak kek, gue kagak demen. Ampe jenglot punya jenggot, gue nggak demen sama lo. Apaan lo? Nyebelin orang aja lo. Ah, lo kalau bukan perempuan lo, gue potek lo. Doain ya, Mak. Jadi berangkat dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pagi Bang Jali. Pagi. Dari mana, San? Ini baru beli sarapan. Tapi emang sengaja sih kesini mau ketemu Bang Jali. Mau ketemu saya? Makasih ya Bang Jali. Udah berusaha ngumpetin Santi biar nggak kena marah Pomuna. Bening banget tuh cewek ya. Jangan-jangan tuh cewek jodoh yang dibilang sama si Jali tadi malam ya. Sebenarnya sih Santi nggak tahu kenapa Pok Muna marah-marah kayak gitu. Santi semalaman nggak bisa tidur, kepikiran. Mikirin saya? Bukan, kepikiran masalahnya. Oh, kirain. Ya habis kan nggak tahu masalahnya apa. Makanya tadi pagi-pagi Santi ke warung Pok Muna. Tapi warungnya tutup. Jadi kesini nemuin saya. Beli nasi uduk dulu. Oh, kalau saya sih udah sarapan. Makasih banget. Mungkin emak belum sarapan. Dia sih dikasih apaan aja mau. Jangan kan nasi uduk. Sendal geletak juga mau dia dikunyah. Sebenarnya sih ini nasi uduk buat Santi, Bang. Sama karyawan Santi di ruko. Tapi nggak apa-apa sih kalau buat Nggak usah. Masih ada. Tukangnya juga kan masih hidup. Saya juga mampu beli sendiri. Nggak apa-apa, Bang Jali, beneran. Enggak. Aja. Udah nggak usah. Nyambung soal yang kemarin. Yang kemarin itu kenapa sih, Bang Jali? Ada telepon. Iya. Halo. Bang Jali jadi datang kan ya hari ini? Iya, jadi Farah. Oh, bagus deh kalau gitu. Soalnya semalam abis Farah telepon Bang Jali, Farah langsung ngomong sama Papi. Terus kata Papi, Bang Jali langsung ke pabrik aja ya, nggak usah ke kantor. Soalnya Papi di pabrik. Oh, tapi kan saya nggak tahu alamatnya. Bentar Farah SMS-in ya. Iya. Yaudah jadi kok. Sekarang Bang Jali udah siap-siap nih, udah rapi nih, lihat aja nih. Nah, ya kan? Udah rapi kan? Oh iya, Bang Jali berangkat sekarang ya. Soalnya takut Papi malah pergi kemana nantinya. Iya. Yaudah, Bang Jali berangkat sekarang ya. Oke, kalau gitu sukses ya. Miss you. Maaf. See you. Love you. Ah, udah mati. Pantesan bau bangke. Udah mati teleponnya. San, maaf ya. Saya udah ditunggu, nggak bisa ngobrol lama. Mau ada rapat. Iya, nggak apa-apa Bang Jali. Mau rapat apaan? Rapat umum pemegang saham. Mau bagi-bagi dividen. Dividen? Apaan itu Bang Jali? Dividen tuh sejenis inden. Kalau kita kayak mau pesan motor gitulah. Oh, yaudah ya. Ntar kalau udah selesai urusan saya, kita ngobrol lagi. Iya, nggak apa-apa. Santai aja Bang Jali. Kalau Bang Jali masih repot sih nggak apa-apa. Iya. Yaudah ya, saya pamit ya. Iya, Bang Jali. Mak, berangkat dulu, Mak. Iya, Li. Hati-hati lagi ya. Siapa yang buang bangkai kucing nih? Si Opi. Ngapain tidur di sini deh? Hei. Woi. Pi. Bentar, sayang. Sayang. Woi. Aduh, gempa. Woi. Bangun. Lu di luar aja lu kayak keset lu. Ngapain lu tidur di sini lu? Ya habis gue mau tidur di mana lagi? Ya, di sini di pos Hansip. Lah lu tidur di rumah lu lah. Sama bini lu Dijah, mertua lu Haji Kuat. Papa mertua kayaknya udah gak demen sama gue. Kenapa emang, Pi? Gue diusir. Gue disuruh bercerai sama si Dijah. Enggak aja lu suruh bercerai. Lu lama lu kawin lu. Wah. Kalau sampai disuruh cerai gitu udah gawat, Pi. Mungkin ini ada hubungan nih sama yang kemarin mau gue bilangin sama lu. Sama yang kemarin mana sih maksud lu? Yang tentang lu sama Santi. Kemarin kan gue mau ngomongin, lu kabur aja lu. Santi? Iya. Jam berapa nih Jali? Jali jam berapa lihat? Waduh, kesiangan gue. Padahal gue udah janji. Siangan. Mau kemana lu? Gue baru kasih tahu. Gue mau ke Santi. Janji gue sama dia. Aduh, kesiangannya Jali lah. Ya, si Opi baru aja diusir sama mertuanya. Sekarang udah mau ngejar-ngejar janda. Ini gue nganterin lamaran ke calon mertua gue, papanya Farah. Jah, nyari apa? Atau nyari siapa? Nyari... Nyari si Opi, ya. Suami lu. Udah pergi dia semalam. Hah? Pergi?